iromo lwonga ni Wislow Hot Boy. Yo, Wislow Hot Boy, um, lok moni oo bota lakwed TV kwica ni luwer me kumalo ka eni mukene an pe angeyo jone gitye ki wang cwiny moni kit ma nomination me mwaka ni otimme kwede pi award moni kenyo ma kibimiyo i nino pyeraryo abongwen. So, in kono itye ka timo nining nyo tam ma megi nyo itye ka winyo nining calo in? Ok, an macalo an, um, awinyo pi award. Ya, award tye ka timme ma omyero obed i nindo acel, nindo acel me mwaka eni but ki postponing o, obedo i nindo pyeraryo wiye angwen ko? Nindo pyeraryo wiye abongwen. Ya, ma dok i kom award enoni, wan macalo like luwer pien ingeyo award kit eni jami calo award ka gitye miyone like luwer ma olo to like gubino me nyenyen nyinggi bene olo to myero okati then an atye timo like category me hip hop rap music ya ki nying nying luwer ma timo appearing always timo appearing luwer ma wan wangeyo gini dong now eni gitye ni but wan ma watye bino latyene pe ki nominating nyingwa kun ki nominating nying luwer ni Luwer ma nyenyen tye, luwer ma nyenyen tye, ento kitiko nwoyo luwer en acen macon eh. Yeah. So um, macalo in, eh, ka ce ni imi tam ki luwer luwoti ki dong jo ma giyubo yub eno me award numa, tam ango ma iromo miyo botgi wek kodi jami ma kuman-ni dong pe obed anwone, uh, alokaloka obed tye, cwer cwiny moni obed pe, jami odok kit macon yang con bedo kwede-ni? Ya, me loko lok ada, Apokapoka aye aneno tye madit tutwal i industry me loyo Uganda eni ma ginene gin mo ma tye ka reto industry olo weko ma naka yang luwer bino luwer bino lawer moni bino romo wero oto bene matwal ma nongo pe ogeni gin mo keken successful i kwone so gin ma tye ka timme eni apokapoka tutwale madit like kit me nongo kero like kit ma ngat moni kerone tye kwede calo luwer mukene tye like kerone tye so joni gi favoring dano gineno like ngat eni obed nining. Ngat eni support mo tye ingeye matek then en wan eni madong nongo gin mo kineno like nyipe weng pud tye cakone acaka ni wa weni ka icito kini kiromo goyone me volo wer mere keken manok ki kiruco ineno so kimito always ni injecting cene ca weng ineno so Ok, ci bot luwer ko, luwer luwoti tam ango ma imiyo botgi? Tam ma atwero miyone like bot luwer luwota tutwal tutwal i kom awati ko Tutwal i kom awati, aneno wa kite dong pe kilwongo nyinggi like i kom awati eni. Gin aneno watim kombeddi ca-ni, en wan wabedo piny calo wan ma pe kilwongo nyingwa i awati. Wabedo piny, i nino ma nongo gin giyubo megi-ni, wan wayub kadi ka namo mo wabed mere gire, wakwe ki cwinywa pien i ada iwa pe yom. Now, iwa pe yom. Now, bedo calo in itye gang moni, like wutye i gang acel, wubungo i dog gang acel, ma ento kiyeko lutino moni ma kineno gukwano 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 dong gine. Eko a ineno lutino gang kany kinyutogi ento wun gin moni pe kinyutowu so pat pul. So wan eni bene wanyutigi bene ni wan watwero dyere ka mo. Pe dok imitele kedgi but wagure waribbe wacung matek. Wadire bene. Now. Mm. So an apwoyo matek. Yo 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 iya yom tutwal me bedo lakwed TV. Uh, mito apwo dano weng ma gitye nena woko kenyo. Um, wabipilo wiwu, wabinyikowu ka mo. Ya. Amito cwalo mota tutwale bot jo weng ma ngeya. Jo weng me cuk madit uh, ki lubiacara weng me Gulu Town. So amito adwok pwoca tutwal bot lakwed TV. Amito subscribing ene channel maber ma tye ka pilo wi kaka. Pwoc keken. Amito atenywu ki acapella. There's a wer manyen ma tye like pud wer manyen pud pe has been not officially released but mm, after some weeks no we're releasing or so. When is about kwo eh? Then wek aminu like some short version eh? Like cero kit man. Kwo tek but we still never give up we pray to God every day to keep us blow kudiki cogere ento nino ru papat families weng no tye iwi you're scared of taking the blame it's hard to take that pain okay let me tell you one thing you need to know life isn't about designer clothes it fully struggle and sacrifice that you put in the work Ey ka in labiacara mak icing apar pe par ngo ma dano waco i komi nen kare ni pud Yecu yam owaco lakwat maber pe ringo tenyo romi ne Life begins to fear and say break it the chain of poverty that they worse but keep it the past always hit the exit you gonna make it till light Yo yo pwoc keken.